Hún hefur verið kölluð guðmóðir tískunar. Þannig að þú ert útrásarvíkingur. Já, algjörlega. Í Bretlandi var hún kjörum meðal áhrifamestu aðila í tískuheiminum. Það eru kaupendur sem koma frá stórum búðum allan heim. Áslaug Magnúsdóttir verður leiðsögumaður okkar í tískuvikunni í New York og líf sitt þar vestra. Ég var að ferðast endalaust út allan heim. Sonur minn var á Íslandi, kærasti var í New York. Sjálfstætt fólk, Stöð 2, sunnudagskvöld.